è san valentino puoi chiamare gratis per un anno il tuo numero wind del cuore davvero festeggia san valentino con noi chiami gratis per un anno il tuo numero wind del cuore amore e ti ho detto non mi devi chiamare sul posto di lavoro amore dove sei mi hanno fatto un regalo bellissimo sapete dove passerò san valentino nei negozi wind grazie